ойын соңын айтуға болады, көп сөз айтуға болады ойын соңын сөзінде. Қорытындысы да жаңағы мәнер секілді әдемі дауыстармен. Бірақ ең бастысы білесіздер ме не? Ең бастысы карма. Менің кармам болған. Мен дебатта да үшінші орын алдым, КВН-де де үшінші орын алдым. Бірақ енді бүгін сол орын алмайын десек. Көп рахмет.